Yeah, oh. Yo, big up to all a mi viewers and subscribers. Yuh know seh wi deh yah a gwaan. Bill, yuh understand? As in Bill, yuh know dat mean chill. And yuh know what's next, right? As yuh see di title, The New Girl Part 2, yuh understand? Epic, yuh understand? So just like, share and subscribe, yuh understand? And follow di ting. Nuff respect. Yeah. Put on di lighter, mi nuh bun down. Yuh lick Ambrose girl? Oh, sh. Weh hide her bout? She inna bathroom. She nah come out a bathroom fi no mercy, she tek long fi bathe. Alright. She go on this. Come, put your hands. Yuh hide. Come. Wonder wah she deh do so long. Like mi a seh. She want scissors. A machete. Sharp object. Wonder wah deh pon him body, man, bathe so long. Mussi tar. Must. When uncle come in yah, see wah lick fi him. Country dat a go back. Country. See weh him a get back. Remember seh him mother fi come fi him. Her mother nah come fi her. I mean, if it's a, shut up, eyes, man, nyam piece a di bread yah. Fala, put on yuh bread, Fala. Stop inna eyes. She inna her bathroom still now. Fala, yuh can't do dat, Fala. No, no. Well, okay. Mattress behind mi. Come pack up mi bag fi come. Uncle, bredda thief out and hide. Mi nuh want none. Mi nuh have time fi inna mi bag. Mi a come pack up fi go a mi yard. Hello? Which part mi bag weh mi put down right here so? Fala, weh mi bag, 'cause mi know seh a must one a unu tek up mi tings, yuh know. Mi nuh know. A two a unu alone in here. Before good food waste mek belly. Brittany, weh mi bag? Good food waste mek belly buss. A mi hot fa. Yuh know mi nuh like unu style. A mi hot fa. Go from here and go look fi yuh bag. Country seh a see yuh. Come by yuh yard. Hey, mi go call uncle fi mek unu give mi mi tings, yuh know. Yuh know what? Mi nah go inna no argument wid unu, yuh know. Anybody sign yah so mi a walk. Let mi see uncle come. Alright. Excuse me, mi pack up mi tings. Hello, mi nuh yash bar, yuh know. Fala, get up. Mi nuh yash bar. Dat mi a try tell yuh, yuh hear? Mi nah no argument wid unu, mi a pack up mi tings. How yuh deh, Shubar? Yuh just go and chat, yuh know. Weh yuh a go do bout it? Weh yuh a go do bout it? First, see mi, see mi nuh like. Give mi di tings. Yeah, yeah, yeah. Wait so till my mother come. Wait so till my mother come. Give mi mi tings, 'cause mi must do dat. Not no uncle. A play wi a play, wi a play, uncle. Mi tell uncle seh yuh nyam out him bread. Yuh chat too much. Don't touch mi bag. Hey, hey. A war yuh want come war mi inna yah? No, a war she want come war mi inna yah? She spit inna her hand, bring fi box a Glotalizer. A nuh spit, she kiss her hand, she nuh spit inna her hand. That's it, Brittany. Spit inna mi hand fi box inna yuh face. Fala. Yuh know seh yuh tell uncle Tommy fi eat di bread. When mi know seh yuh tell uncle Tommy fi eat di bread. Excuse, 'cause mi. Hey, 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 come here, man. Wah a gwaan so? Uncle. Look pon di bed, look this man. Di bed look so, di bed. Uncle, a shot mi, shot. A accuse yuh seh wi hide her bag. Ah, weh yuh a do mi bread? Weh yuh a do mi bread? She eat out yuh bread, uncle. A finish yuh bread bag and come here, mi catch yuh, uncle. That's how I. After mi nuh eat bread. And a lick mi wid di bread, man. She fling di bread bag and nuh eat bread. Uncle, she fling di bread bag fi lick mi and mi catch it. Too big in here, yuh know. Mi can't wait fi yuh mother come, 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 go and tell mi. Yo, hello, unu a get too big. So, oh, yo, listen mi man, listen mi man. Uncle, mi a put it back when mi finish. Mi a fling it back, mi a fling it and lick her. Yo, listen mi man, yo. Yuh can't fling nothing. Go out, two a go out, two a go out. No, go out, uncle, so go out, go out. Yes, uncle, mi a put on di bread. Hey, hey, uncle, yuh see I lick mi. Hey, hey. Pack it, pack it, pack it. Pack up. Boy, boy, boy. Go, hey, listen mi man. Right. Fire yuh come here, mi mother come. Fire yuh come here, a be a down, mi can't manage. Yeah, Fala, Fala, yeah, Fala, stay outside, stay outside. Come, Fala. I am not a child abuser, but stay outside. Fala, she a your size, she a my size. And mi get all her bad name, but mi nah seh nothing. Wait so till my mother come. Then your mother nuh fi her papa. I'm not even come out so till mi mother come neither. Uncle, mi a sit down here so and wait for mi mother. Uncle, see bread here. Uncle, want dem, yuh know. Mi can't have nothing inna house. Yuh know seh unu come like a termite. Mi can't have nothing inna house, yuh know. Mi can't have not even a crackers, nothing, nothing can't have nothing. Unu hear fi Tappy? Uncle, unu hear fi Tappy, man? Unu think a joke mi a joke, unu? A pillow fight, uncle, pillow fight. No, a long time dat, yo. Go out a door, go out a door, go out a door, go siddung. A woulda pity at yuh carrying a dis a bag and yuh haffi put mi things. Hey, hello, listen mi. Oh, stop fool. Lick mi, lick mi. Hey, listen mi, man. Unu a go get weh unu nuh ask, yuh know. Uncle, yuh not even a feed mi. Not even a feed unu. Unu come like a termite. Unu come like a termite. Dem go kill one a dem, yuh know, uncle. Yuh see him right here, so wait for my mother, yuh know. Oh, 'cause if mi go dem, mi a murder one a dem. What is Fred Britney? Put grab her. Wait till mi come out then. All di one Britney, from di first day mi see her, mi don't like her. She beg out mi biscuit and mi sitting round a auntie shop, but next day go come. Nuh go siddung on so. Before mi slap unu out a machine. Hey, unu don't play di thing, yuh know. Come on, Britney. That's what mi seh fi go siddung. And yuh stay deh settle, yuh know. Hey, mi nuh want hear no nice and none a unu, yuh know. And mi just can't wait fi yuh mother come fi yuh, 'cause feed who? Unu come in like termite, nobody can feed unu, man. Sure. Come like termite, uncle, and a so so dis fi a eat. So so bread. Alright. Can yuh feed mi? Stop inna it. And yuh alone fi chat. All di one Fallon. Just wait, man, till mi go out a door. Just wait so till uncle let mi out a yah so. And wait till my mother come. Mi go like seh unu a no bad gyal and unu have man problem too. A true uncle nuh waan mek mi talk. Oh, wait so till my mother come. Unu waan come send mi a stream, send mi deh so, send mi deh so. Unu just wicked and unu crucify Jesus. And unu cut Jesus slippers. Yuh know why mi tek up myself? Eh? Too kind, man. Call yuh uncle, him a gwaan like him and uncle. When come go down di street, go full water. Wicked man. Wait till my mother come. And dem can't cook, gyal, and when mi up a mi yard, mi can cook, 'cause my mother teach mi fi mek pancake. If uncle nuh cook, dem nuh nyam. Oh, mi can cook. Just wait, man. Unu tek mi bag and hide mi bag, 'cause mi never see unu wid knapsack down here. And a never dis ya bag ya mi have. A never dis ya bag mi have. And now mi haffi go back up which part mi live wid dis ya bag. Mi nuh carry dem ya bag up which part mi live. Don't like unu style, unu wi thief. And a dat unu just do. Thief mi bag. A who dat? Mi sister dat a come. Yeah, man. Hey, mi just glad she come, yuh know, 'cause dem pickney a fi mad mi over yah, yuh know, man. Hey, mek mi go meet her, yeah. Mi daughter! Bredda, wah gwaan? Morning. Hey, mi glad yuh come, yuh see. Mi glad yuh come fi tek her, 'cause I can't manage her. I'm glad yuh come. Come in. So as mi come, a so yuh a go greet mi, eh? Wah mi baby coulda do yuh so, eh? Sister, yuh know mi tired and mi old and mi can't manage dis thing again, man. A wah do, man? Yuh know things set, man. 2 days a pickney over, yuh know, man. Mi nuh know weh yuh go breed at dis age, sir. 2 days a pickney over, man. Mi can't manage dem. Come on. So, weh mi daughter deh? She in deh, mi haffi separate dem, 'cause a pure drama a go along down yah. Oh, so dem two yah out fi kill my baby, a dat yuh try tell mi? Dem can't kill her. Yeah, so mi have to, dem can't lick yuh daughter. Hey. Mek sure seh nothing not even a scratch, mi nuh want fi mi daughter, yuh know. I could have managed with the two of dem, mi can't manage with the three of dem. Yuh nuh know, yo. So since mi come, everything start gwaan. Since yuh daughter come, nuh yuh. Hey! Shana! Daughter! Mi daughter! Yes, mommy. Come, come here. Yes, mommy, come. Yuh nuh see seh a two Satan dem deh right yah so? Yuh nuh see? Come, mi daughter. Wah gwaan? Mi waan hear yuh side because yuh uncle a tell mi seh a pure things weh a gwaan wid up here so. Mommy, yuh know seh from mi come, mi two cousin dem tek set pon mi. Everything dem do, dat's bad. And uncle deh believe dem and dem beat, beat mi. Uncle run mi down. See it deh, uncle lick mi deh so pon mi foot. Uncle? Lick mi. Uncle? Uncle. Wah dis? Uncle lick mi, mommy. Uncle. With the machine. Wicked. No, uncle lick mi wid one. When mi deh come one evening, him lick mi wid one belt. A lie. Dem tell lie pon mi after mi gi dem drinks and biscuit up a Auntie Sita shop. Dem come down, come tell uncle lie pon mi. Hey, hey. Uncle beat mi. Hey, listen, listen, listen. I leave her alone. Are you tapping nice to the woman? Don't start with me, yuh know. Yuh nuh give mi seh good evening. Woman, if yuh come now, we have to no woman. So wah yuh tell mi seh? Hide mi knapsack and see it deh, uncle piece a yam bush bag mi have. No. And dat yuh never come with no bag. Look here. Bag. Alright, alright. Bredda, mi nuh waan dis mek mi and yuh fall out. And yuh know seh mi cyaan tek her back now. Why yuh cyaan tek her back? Yo, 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 yo. Listen mi, man. Hush up. Listen mi. Mi cyaan tek her back. Yuh know, when mi a go a work and mi call yuh. Hey, stop di noise over deh, yuh know. Unu figure out who have di last. Unu nuh have no manners. So dem stay, mommy and uncle dem believe dem. Hello, hello. Calm down yuhself. I never know seh yuh lie until a while ago, yuh know. So yuh nuh bother talk. Mi daughter nuh lie. Yuh daughter nuh lie? So she a di liar, and dem yah one a wah? Termite. Oh, so yuh nuh see seh dem just lick mi wid di buckle? Mommy, a mi dem deh throw off from mi inna house through dem hide mi bag. Dem deh lick mi inna mi head wid bread bag and buckle and dem something deh. Hush, hush, mi baby, hush. So yuh come inna top nyam. Alright. Yuh know what? Mi cyaan tek di confusion. Come. Dis a piece a bush bag. Mi gi yuh a nice, nice bag. Come, mi stand up here so. Mi a tell seh a bare lie dem dung deh tell Uncle right now, yuh know. Uncle think Uncle care bout him ground. Bredda, yuh memba da morning deh when yuh call mi and mi complain bout her? Di day when she almost. Right. Mi couldn't go a work dat day deh, yuh know. After mi hang up di phone, a pay gunshot. Please, mi cyaan carry her back dung deh, so mi nuh want dem shoot her when mi gone a work. Yuh know seh a bad place mi live, please. Mi a beg yuh. Yes, Uncle. Yuh see, because mi nuh want something go happen to yuh now. And den mi seh if mi did know, yuh a go stay. Alright, Uncle, thanks. And yuh during di time here, I don't want, I cyaan tek no more trouble. Uncle, talk to dem, cause yuh know seh a nuh mi always a gi trouble. Mi just bad luck, yuh a just mi a bad lucky one and get all a blame. Yeah, mi woulda like yuh talk to dem fi true. Mi will talk to mi daughter and yuh talk to dem, because mi cyaan tek di headache. Yuh cyaan tek di headache. Yuh cyaan tek di stress. I gonna talk to dem. I gonna talk to dem. Just talk to her and tell her seh when mi talk to her, she listen to mi. She nuh back answer mi and anything deh. Yeah, back answer him. No, mommy, mi nah back answer Uncle. Mi never back answer Uncle yet, mommy. Alright, calm down yuhself. Watch out, see Uncle a come here, see Uncle a come here. It's a bare lie dem tell him, man. Achoo, Uncle, sorry, Uncle. Sorry. Yuh know amount a stress unu put mi through, yuh a tell mi bout sorry. I know which uncle a she. Uncle, but a mi think yuh care bout yuh ground. And yuh nuh waan gi wi no food fi eat. And yuh mash it. Hello. And water bowl, weh she nuh put water in. Anything happen to yuh inna dis house, yuh nuh blame wi. Listen, mama. Unu fi acknowledge seh mi up inna age, yuh know. Unu fi acknowledge seh mi nuh young like one. Mi cyaan run back a pickney, yuh know. Why unu cyaan live like a family, eh? Unu a behave like some kindergarten pickney, yuh know. Uncle, wi a just family. Wi just know. Just know family. It nuh matter if unu just know family. Wi nuh stay late, Uncle. Listen, mi man. Wi nuh soak cane. Unu need fi live loving. Yuh understand? Uncle, wi a new cousin. Wi just know. A so dem stay, mommy, dem nuh have no manners. And yuh nah correct dem, and yuh blame my daughter. Hear dat deh woman deh, she. Di man deh a chat to yuh redhead woman. But when mi dung deh now, leave mi daughter alone. Hello, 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 hello. Alright, alright. Hey, your daughter broke. Hello, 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 hello. Unu forget, unu forget. Unu auntie, unu chat to unu auntie. No, 'cause she nuh have a man, she chat to wi like seh wi nuh. Dat a nuh no auntie, uncle. Unu gwaan, unu nuh have no manners to uncle. No, nuh pay dem no mind. Mi believe yuh. Nuh worry yuhself. Mi know seh yuh believe mi, mommy, 'cause mi nuh always give yuh trouble. Apparently, she nah bother go nowhere. Oh, Jesus. Really, uncle? Really? So, and cousin. Gwaan go put down. Yuh see mi a talk, yuh see mi a talk seh. Mommy, mi go put down mi bag. Uncle, mommy seh mi must put down mi bag inna yuh house. Gwaan, gwaan go put down yuh bag and finish. Alright, uncle. Bill. I try put inna yuh pit toilet on a back. Try find her knapsack, give her, yuh know. Okay. Go from yah and go back where yuh come from. Go, dem a pop gunshot. Hey, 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 hold up, hold up, hold up, man, hold up. Hold up. One done inna yard, yuh know. I want go and say, I want go back pon di done deh weh man a done up di street. I want to feel like. One done weh uncle. Hello, hello. A done go, a go done fi yuh ground, uncle. I don't know, man young and a step inna street. Because man old and a feel like man cold. Yuh young and yuh old and yuh cold. Stop it. Uncle, uncle done up in ground. It's alright. Hey, unu just gwaan, yuh know. Eh, she can't keep her. Unu deh go stress out mi brother. A unu a go stress out mi. I know dem nuh know when man young, yuh know, sister. Hey, yuh see, if wi never family, eh, eh. Mek dem stay, man. Kill dem, kill mi off, yuh know, sister. Mi see dem. Mi see seh dem a trouble mi. Murder who? Murder who? Yo, listen, my man. Yuh look like yuh see yuh grave, yuh know. Yuh see yuh grave and yuh coffin. Carry her wid yuh. Yuh see yuh grave and yuh coffin. Yes, yuh daughter, she waan test di question like. Unu nah listen. Uncle, fi yuh peaceful life, uncle, mek she carry her gwaan. Yeah. Only Father God know mi a go survive. Like when yuh see a case. Only Father God can help mi survive. Uncle, yuh better tell God fi tek di case and gi her pillow. Yuh see what mi a go through though? Yuh see what mi a go through, nuh true? So when yuh hear mi call yuh pon di phone and a tell yuh dis, and a cuss yuh and dem something deh, a di pressure. Yuh understand? Mi cyaan manage. But bredda, yuh haffi a talk to di two girl dem weh yuh have deh so weh gwaan like dem a big woman. Yuh cyaan just a talk to my daughter one. Yuh haffi talk to di three a dem. Yuh look unfair, man. Everything dem a plot up against my daughter, yuh know, and yuh nah look pon it dat way deh. Mi understand wah yuh a seh, yuh know, but yuh see, since yuh daughter come, mi nuh know. Mi nah seh yuh daughter a di bad one, but it come like dem get motive fi gwaan wid things since yuh daughter come. So mi haffi go chat to di three a dem, cause a bare things. Mi know my daughter. Mi have a strong, strong feeling seh di two a dem a plot up against she fi yuh turn yuh mind from her. Alright. Mi know mi daughter, mi nuh go come put pressure pon yuh. And mi know seh yuh have high blood pressure already and dem something deh. Mi woulda wicked. And yuh know seh yuh sister nuh wicked. A di two a dem weh yuh have deh so. Yuh see dem? Dem back answer yuh, dem kiss teeth offa yuh, dem fan yuh weh, dem do all a dem something deh. Mi haffi go chat to di three a dem one time. Please, cause mi cyaan tek di headache. Dem a family and dem need fi live loving. Yuh understand? True, man. Dem need fi live loving and things need fi change round here. Yuh understand? Alright, so thank yuh very much fi mek she stay wid yuh. Yeah, man. Mi a go try, mi a go try again. A try, mi a try again. Please, mi a beg yuh, please. Yuh understand? Mi a go try again. A hope yuh nuh come hear seh mi pass, mi pass. No, man, tek dat out a di picture. Yuh have long more years left pon di land. Pressure just rise up, yuh know, it a cool down, yuh know. As long as yuh talk to yuh two, mi cyaan too manage. Yuh understand? Mi nuh lively like one time. Mi nuh lively again. Yuh understand? I'm not lively like one time. Nuh worry yuhself, man. Yuh still have long life, yuh know. A God wi seh, yuh know. Alright. Dem two likkle Alright, sister. Curmudgeon deh weh yuh have. Just gwaan deh right, man. Mi see mi can. Why, I don't know. All dat deh one deh weh deh nyam pure dry bread. Watch her. Alright, bredda. Mi daughter, mi a go weh, yuh hear? Alright, mommy. Memba, listen weh yuh uncle tell yuh, yuh know, and don't back answer him. Alright, mommy, mi a tek care. Mi go listen when uncle talk. Mi nah back answer mi uncle. And memba fi do what? Stay inna yuh what? Inna yuh house. And stay inna mi own a lane. Alright, mi baby. Alright, mommy. Love yuh, yuh hear? Bwoy, that's why a pure dry bread yuh deh nyam. Go away. Come out, come here, Shana. Mi a come, uncle. See mi now. Yuh see dis weh a gwaan between di three a unu? Mi nuh know wah unu call it. Dis rival ting weh kinda look suspicious. Yuh understand? But a because I don't have any evidence fi see who a di culprit. Unu a seh a she. A she. But I don't think she's that fool fi a do dis ting over and over and a get inna trouble. So right now, mi nah go blame she alone. Di whole a unu a get di blame. And right now, mi nuh know who. But yuh see, anybody mi catch a do mischief inna di place, a problem. And from now on, mi want unu listen to mi. Yuh see, mi haffi talk three time. Unu haffi go cross fence line. Out a road. Cause only one big somebody inna di house, and a mi. Yuh understand? So no more big people nuh deh yah. Anytime mi realize seh one a unu get big, out a road. So anytime yuh feel like seh, yuh know, yuh a di boss, step aside. Yuh understand? Yes, uncle. Yuh hear dat, Shana? Out a road. Out a road. A three a wi uncle a talk and a mi alone. Like stick broke off inna fi unu ears. And hug up, hug up, hug up, unu family, hug up. So wi haffi go try live good again. Mi seh hug up, unu feel like No, hug up, turn. Mi never seh mi steal, yuh know, but unu can give mi. Uncle, when mi hug yuh, yuh can give dem di hug after mi hug yuh. And that's why yuh hug mi first. No, it nah go work, so yuh nuh smarter than mi, yuh know. Yuh use di brain, yuh know. It can't mi seh hug up. Unu nuh understand, yuh know. Uncle, mi hand deh kinda. Listen, listen. Yuh see dem machete yah? Uncle, mi have arthritis. Yuh see dem machete yah? It can chop all big tree. Yuh understand? And I don't want slap yuh wid it. Unu go. Quick and fast. Brittany, hug up. Unu go. Get together, get together, man. First, 'cause mi first now hug up. Brittany, hug up. Who first a hug who first? One pon di right and one pon di left. Unu come hug mi up because a unu always a tek set from mi, so unu better come hug mi up. Alright, we a try live good with yuh one more time. Come hug mi up, uncle, seh unu fi hug mi up. So mek yuh nuh first try hug we up too. Yuh nuh see seh mi sit down. If mi stand up, mi first sit down. Watch out now, watch out now. Yuh see if unu nuh hug up, out a door nah sleep, mi gone. Unu mek up unu mind fi hug up. Alright, uncle, we a hug up. Uncle, we a hug up, uncle. Uncle, we hug up. We a hug up, uncle, we a hug up. We a hug up, uncle. Uncle, we hug up. See, we hug up, uncle, we hug up. Unu smile, unu hug up, but unu nah smile. Serious. Hey, hey. Yes, uncle. Yes, uncle. Alright, now, uncle. Yes, uncle. See yuh, girl. Wait, so till out dem back out deh yah. Uncle seh unu fi live loving. If yuh lick mi wid di bread bag, yuh see mi deal wid yuh. Hey, I'm coming now, go wash it. Uncle, mi eye back wid dem. Mi a go full up a spring. Mi a go full water up a spring. Wait, wait, wait. We don't wash our plate for that, for that. Yuh full water up a spring, uncle. Water come back. Water come back. Mi a go a pipe, uncle. Uncle, mi deh pack up dem and yuh nuh have no empty plate. Unu go and go clean up. Unu go and go clean up place. Alright, I am go back in the high ground. Unu go and go clean up place. Alright, uncle. And don't make no noise in there coming there. Yes, uncle. No, uncle, we nah mek no noise. Uncle. Go on in. Uncle, if yuh hear noise, a play we a play. Nothing nuh deh fi eat. Yeah, uncle. Anything unu a eat, unu haffi prepare fi unu self. Alright, uncle. Nyam congri and sing dog song, kid. Anything, mi seh unu haffi learn fi cook. Mi glad seh mi If unu can't cook, unu can't eat. Shana cook fi all a we. Uncle, mi go cook. Alright, alright. Mi go on in. Mi nuh want nobody do hot mi belly, uncle. Yuh nah get none. Hey, yuh see. Watch and see wah go happen in here. Watch and see. Come in here, yuh know. Watch and see. Seh mi glad dem gone, yuh see, so mi can get fi look over seh if mi find nothing fi fix up mi hair before dem come back. It's not gonna work. Backside. Yuh know long mi nuh see ribbon? Oh, sir. Nice, so. Fi yuh? No. Come on, little bit. No. She nah get none. Di worst nah give her none. Hello, ladies. Hi. Hi. You good? Yes. Yeah, big up unu self. Love you too. So where Shayna deh? We nuh know. Good question, wrong person. Yuh have something fi give Shayna, but can yuh give mi? Yeah, give her, give mi. I'll give it to her for you. Brittany, take it. So if unu seh money. A we might get something. Seh money. A money yuh a give mi? What kind of romantic something this? Topic now, topic now. Romantic thing, man. I'm in a romance. Let me carry one to now, Brittany. Tell her seh mi out a road a wait pon her, yeah? Yeah. We'll bring it for you. You can't stay there, you have to come. And we will give her the red rose for you. You know. Roses are red, violets are blue. Come on. You follow me now? You did seh we give her for you. You come, man. Mi seh she want to see her, you know. Stay right there so. Stay right there so. Alright. Tell her seh mi out a road a wait, yeah? See, no, you can't stay right there so. See, we uncle there ready, buy, ready. So, yeah. So, weird now. Alright, go on and go tell her and come. And make she come. Stay right there, so go on, go tell her now. We a go tell her. Go on now. You will soon come. Go on, man. You keep, and stay, you hear what mi seh? And nobody push out there, make uncle see you. You know, you seh man seh, oh, him alone fi your trousers, you know. And don't peep. Brittany, tell him now. Go on back. Come on, Brittany. Roses are red, violets are blue. Sugar is sweet, but not like me. Bride. Ashes to ashes and dust to dust. Down the drain. Yeah. One. Come on. Love gone. Dis a style mi a beat. No, mi want it hang down so. Yeah. Dis a style mi a beat. Cho, feel like mi pull it so. Wah? What a road. Genesis 1 verse 1. In the beginning. Wait, wait, look, wait, the glasses a fool mi out. Evening, uncle. Yes. Evening, uncle. How the word? What the word? The word looks puzzling now. What the word? Beginning. In the beginning, uncle. Big beginning. Yeah, beginning. Big beginning. I have on the four eyeglasses, uncle, you can't see. Wait, wait, wait. Yuh know seh it work better without the glass, but doctor seh put on the glass. We look good. Yeah. Yes, uncle. All right. In the beginning, beginning, God create the heaven and the earth. A wah she a do? Mind unu own business, a dat unu fi do. Weh yuh get ribbon from? Boy, weh wi get ribbon? Mi look like mi a thief to unu? Wah unu thief drinks? Worry yuhself bout dat. Buy wi buy. Ketch one a unu hand pon mi ribbon and unu wi see sitten inna yah, bout which part mi thief ribbon. Yeah, mi want some. Move and get none. Want some of mine? Yuh a go sucks mi too. Want some of mine? No. Yuh see how unu stay, yuh see how yuh stay, Brittany, and mi never mean to unu seh. Yuh see how unu bad mind and stay. Try tek it off. Because yuh know seh mi mother give mi money when she went a go weh. And mi can buy drinks and mi go buy bigger drinks than dat. Yuh too craven. Come again. Why dem a girl a deh so long? It look like a rain a go fall. And mi nuh want wet up inna rain, yuh know. Jesus Christ, man. Rain a come and di girl dem nah call di girl. Yuh right now, mi not even stand so wet up inna rain, yuh know. Still want some of mine? Yeah, thanks, Falan. Gimme, gimme back! Watch ya. Di girl a waste yuh juice, Falan. Money. Oh, God, juice, mi a juice, him tek it fi real. A so it two a unu stay, man. Unu can't just gimme likkle bit a it. No, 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 no. Just likkle bit, Falan. Mi not even seh if him want it good and him tek it out a mi hand. Falan, just one likkle bit, Falan, see all di waste pon di ground deh so. Everything good. Lick yuh off a ground. No, everything good, everything good. Mi look like puppy. Mi look like puppy. Yuh nah get done. Yuh nuh seh yuh have money. Everything alright. Just go and hold unu corner. Put yuh money weh yuh mouth deh. Mi stay by miself, 'cause mi have money. Give her fi yuh. I'll get 150. Mi have money inna mi bag. Mi have money. My mother gi mi whole heap a money. Gi mi one a dis. Gi yuh one a wah? Hey, yuh better move from yah so. So yuh nah share wid wi? Share wah wid yuh? Brittany, tek dat. Yuh too, gi mi dis. Yuh too mi. Hey, hey. Know seh fi nuh ramp wid mi already, yuh know. Yuh know seh fi nuh ramp wid mi. Oh. Don't play inna mi ear. Mi nah look no friend fi unu, 'cause unu too mean. Tek dat, nyam dat. Wait so till di rain hold up and mi go buy mi drink. Move from yah so wid yuh sour sizzle. 'Cause first thing, plastic straw ban. Wi nuh business. But I did want some though. Yuh still want some fi drink? Right now yuh thirsty. Move wid yuh plastic straw, dat good as all expire. Check it expire date. Mi nah check no date. Check your date. Mi nuh haffi check yet, mi nuh buy yet. Oh, you're dead. Check that, check that. Let mi see date. Let mi see date today. A run up yuh mouth. Let go fi mi drink. Let mi see date. A 3 ounce. I date, mi waan go look pon and show yuh sitten 'cause plastic straw out a style. If yuh waan suck out some a mi drinks. Uncle. Listen, mi man. All when rain a fall and noise a mek pon di roof, unu nuh understand seh di straight point, eh? Uncle, a shame now. Everything a mi, every time a mi. Give her some a mi drinks and she a go like seh she nuh want it. I mean, offer her some and seh she nuh want it, uncle. And she a grab yuh out a wi hand. And she have money inna her pocket 'cause she nuh share it wid wi. See mi now, unu need fi go one side and stay quiet. Uncle seh go one side and unu fi go one side. Uncle, mek yuh always a run wi one side when yuh come and a talk to Shayna. 'Cause unu nuh have no behavior. A di rain mek mi come inside. Only reason why mi come inside a di rain, 'cause I try to stay far away from you girls. You girls are destructions. Oh, uncle, wi, uncle. But a how wi a do, wi a destruction. Unu uncle a chat. Mi can do better. Uncle, a whole a wi a destruction. Unu uncle a chat. Unu uncle a chat. Wi live inna di same house, a whole a wi a destruction. Unu move go over deh so, unu a destruction. Uncle. Mi nuh want unu destruction catch mi. Yuh mother seh yuh bright. Come. Come yah so. Yuh mother seh yuh bright. A go see who nuh go a school and who nuh go a school. Wait, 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 wait. Shayna head thick, uncle. Thick like fire. Leather belt. I want to remember this one, you know, man. Oh. Shayna, in the beginning. Shut up, uncle, a upside down Brittany read Bible, yuh know. Is either Brittany maths teacher teach her English and her maths and her English teacher teach her maths. Uncle, yuh did call dem, yuh send call dem, uncle. If uncle call yuh, uncle never send call unu, unu move. If uncle call yuh, uncle call all a wi. Come, uncle. And then dem quarrel over a Bible. Uncle, read di Bible. God forgive man 77 times 7. No, ungodly, but uncle, show mi di word. Tek off yuh binoculars and show mi di word. Uncle, nuh bother lick mi. Memba seh yuh a one day Christian, uncle. Alright. No, no, give mi a chance now, man. I got word mi a speak, yuh know. So watch it now. Speak it to mi, uncle. Oh. And thou shall not steal. Shayna, thou shall not steal. Yeah, ribbon. Uncle, mi never, uncle, mi never thief yet, uncle. My mother nuh grow mi so. Mi never thief yet. And thou shall not fornicate. Fornicate, fornicate. Uncle, nuh cuss bad word, uncle. Uncle, how yuh stammer pon da word deh so? Uncle, man, yuh cuss. Uncle. I know unu young girls, yuh know. I won't say another word out of my mouth. 'Cause dem love boyfriend from early. And nuh love fi keep one man. Britney and Fallon, uncle. A yuh, 'cause yuh don't have a chat fi yuh boy. Yuh better come on. But I never reach here, no. Yuh never hear seh one one pork a full basket? Yeah. Uncle, sorry, uncle, sorry. Read and wi explain. Oh God. Sometimes I wonder if one a talk. Brittany, yuh pop down yuh chair. Let's continue. Unu can't stay one place. Yuh haffi focus pon di word, yuh know. Uncle, better yuh put Shayna over that side. Mi nuh know dem can fidget so. Di glass need some drops tonight. Di glass a go so. Everything yuh see a go so, so mi haffi focus. So drop it pon di floor then, uncle. Uncle, yuh glass waan, and just a move, move. Unu a mek it worse. Uncle, yuh glass waan drops. A Fallon eat out di drops out a yuh glass, uncle. Fallon, a yuh eat out di drops out a uncle glass. A yuh eat it 'cause a yuh a see good. Mi nuh eat drops, no. Glasses. Mi nuh eat sweet, sweet things. Mi wonder if somebody can eat drops out a eyeglass. A uncle seh drops inna eyeglass. Look fi meaning. Yuh can't dumb but nuh so. A Cambridge High mi go, uncle. I must kill people. Up a Seven River. Seven River. Flowing. Uncle, I talk to yuh. Mi a go somewhere go read di Bible myself. 'Cause unu a go kill mi. Uncle, then weh wi a go learn seh? See, I can't mek uncle gone. Unu so ungodly. That's why yuh head go stay thick. See, uncle a gone a toilet like him have operation. Tek mi chair. Mi notice yuh pick pick and yuh love fight, yuh know. But yuh gwaan, yuh know, yuh see any day mi hold yuh. Yuh bad! Yuh bad! Aye, hey. Yuh bad! Hey. If I laugh, mi a dead. Touch a button now. ball inna dis. Yeah. Brittany, mi nuh. Di two a unu family, unu fi just come run up inna mi. Why yuh fi just come run? Yuh bad. Hey. Let mi ask yuh. Hey, hey, what is that? What is that? Yuh see her wid di helmet, waan war wid uncle. And mi a try part her, she waan lick down follow uncle. Eh, uncle. Uncle, nuh go so, uncle. A tidy mi deh tidy up. Hello, hello. Hello, hello. It's a pity di rain a fall and a fi deh inna house, yuh know, and yuh scare mi, mi a likkle privacy. Uncle, nuh touch mi now. Rain a fall, lightning a flash, and mi just Mi can't do nothing in peace. Mi can't read mi Bible pon di toilet bowl in peace. She waan bathe too. Mi can't read it pon di chair in peace. What dem can do in peace? Cook some food in peace and give it uncle. Oh. Cook some food. Cook some food. That's how unu waan live. Cook some food. I want tin sachet. Mi nuh want no tin sachet, uncle. No, well, yuh know seh mi drinks expire. Listen to me. I don't know when somebody want feed Uncle, mi have one thing fi tell yuh, yuh know, uncle. Tell Brittany seh, stop from tek out mi ribbon out a mi hair. A nuh fi yuh ribbon, yuh never. My ribbon, mi mother give mi. Yuh did come here wid it. Come here wid it. Yuh mother never left nothing a give yuh when she left. Yuh don't know wah inna mi bag, dat mean yuh a thief, 'cause I must search yuh search mi bag fi Your mother nuh have dollar. Your mother nuh have not even loan. That's why she seh fi send come if yuh can get something good fi nyam. Loan people and bailiff people a look fi your mother. And yuh still nah get nothing good fi nyam. Unu must know, 'cause it look like a seh a unu nyam down mi mother mek she nuh have nothing. A yuh nyam down yuh mother mek yuh mother send her down here fi uncle. 'Cause unu come in like chichi and nyam down. Nyam down and nyam out. More. Watch her. Nah fight, mi just nuh inna no fighting wid unu inna dis evening, because yuh see if mi get mad, I haffi run up and down. I know dat too. I know dat too. Brittany, just allow mi inna, Brittany. Why yuh Oh, no. Hey, who a dis so? Hey, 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 whoa! Uncle! What? Hey. I know I'm a lick yuh wid di Bible, yuh know. I will just see, see. Sword her, uncle. Listen, man. Uncle, so we going. So we going. Uncle, mek Brittany give mi mi seat. I'm a person sit down right there. This is not a classroom, yuh know. This is not a classroom. Uncle, hungry man is a angry man. And this is not a play field. How much hand unu have? Six hand. And unu can't cook. A two hand mi have. Eh? Six hand and unu can't cook. Yuh wickedest uncle mi ever know. Oh, wickedest uncle ever know. See, yuh give mi body, yeah, yuh foot cheese, yuh know. But then mi did go out wid Shayna mother and mek Shayna stay here. She hurt mi, uncle, she lick mi inna head. Watch. Lick yuh inna yuh foot. Yeah. Okay, pick up on yuh foot. Pon mi foot. Yuh see, it seh she lie, uncle. She not even Mi see, mi see. Mi see. Hello. Mi know yuh see, Falan. Yuh see, mi see when yuh lick her inna her foot. It's not right. Alright, watch out now. Yuh see dat, uncle? Uncle, yuh see dat? Unu go look for something fi miself. Uncle, every time yuh tell mi fi do dat. I just need some time fi just relax. Uncle, yuh have no confidence, mi can. Uncle, weh yuh relax and do? Yuh know, today is a special day. You understand? Uncle, mek Shayna cook fi wi. Today is a special day, and I'm trying to live a peaceful day upon this life right now. Uncle, mi tell yuh Shayna, send her up, uncle, mi tell her, uncle. Every day, uncle. Alright. And same thing. And yuh nah speak no justice, uncle. Family, unu fi learn fi live together. No, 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 go and go look for something. Right now, mi regret dis. Mi a run weh. Yuh just born. Wah yuh regret? Uncle, a true dem cyaan cook, mek dem deh bawl bout regret dis and regret dat. Why yuh never cook fi mi? Uncle, mi shall paralyze di two a unu inna, because mi nah look bout nothing good. When yuh come here, yuh must cook fi mi. Tell unu dat. Alright, oh, oh, oh. And uncle gonna feel it too. Yuh hear dat, uncle? She nuh sorry fi yuh. Yeah, but yuh a go feel it, see? She nuh sorry fi yuh. She seh yuh try dem a go not. 10 big finger nuh have. Brittany, 10 big finger, 10 big toe. Uncle, yuh hear weh she seh? Mi finger dem look big to yuh. And mi go steam cabbage and something. Di uncle have cabbage. Oh, no, no, uncle. Keep them there, yeah? Let me take a little nap. Unu keep them in there. Come, Falan, we nuh business bout her. Yes, Falan. Uncle. Keep them in there. Hey, hold on, keep them in there. Keep them in there. Falan, we can mix oats together. Hello, unu keep them in there. I am tired. I want to rest. Uncle, yuh nuh hungry? Can I get none of your water? Hello, hello. Weh yuh a go wid dat? Uncle, mi can use piece a yuh saltfish. Put it back. Dat a cook. Uncle. Dat a cook. No, we a go soak it. Put it back, mi seh. She cyaan cook. And that's why look, see, if mi look bout fast, uncle, mi can use piece a saltfish and cook wid di steam wid di cabbage. Do weh yuh a do, unu do. Put back dat door. Weh dat a go? Weh dem put back dat? Uncle, wait. Wait till yuh gone a yuh bed, yuh round head man. Come man, just come on. Yuh hear di girl seh yuh try fi go natch inna yuh. So di flower wid di Yo, yo, mi a hear unu, yuh know. Mi feel seh mi a sleep. And watch what yuh seh bout mi, yuh know. Oh. Gyal, yuh better can cook. Think yuh deh yah fi yuh pretty looks. Nah gi dem none. Wah gwaan? Who yuh nah gi none? Mi nuh hear yuh. Think yuh deh yah fi yuh pretty looks. Go live a restaurant. Alright. Peel banana too, Shayna. No, a rice mi a cook. Nuh tell mi fi peel, 'cause yuh nah, yuh think yuh a get none? Lazy. Brittany, don't mek it pot burn up. Nuh buy one drink, so mi nah get none. We nuh want none a yuh, we nuh want none a yuh beverage. Better go a thief, no thief. Just don't mek it pot burn up. Gwaan weh yuh a go. Full a mouth him a follow mi, nah argue wid it, just go eat out. Yuh can't drop, man. Yuh come here fi work. And mi a cook and mi a share when mi come back. Unu can't do nothing more mi. What? Gwaan and come back. We watch di pot till yuh come back. Now look one pot fi him. Guess what? What? Yes. Guess what mi a go do? Weh yuh a go do? Guess what? So mi get chance fi light this, mi a go light it. See, go fi lighter before she come back outside. Yuh nuh want di food? Of course. Brittany, weh yuh nyam? Oh, it taste like two a wi nyam. Two a wi who? A yuh seh before good food waste mek belly buss. Nuh call my name. Yuh think dem a get none a mi drinks? Remember dem likkle swizzle. But dem nuh mek it pot burn up, yuh know. Alright. No, man. How di food eat out so fast since mi, Brittany, Falan, who eat out di food? Nobody nuh eat out yuh food. So how di food eat out by itself? A Brittany. Hey! Yuh know seh mi nuh like how unu stay, unu never waan help mi cook and now mi cook di food and unu eat out di food. Mek unu nuh go learn fi cook or something. Nobody never tell yuh fi cook rice and count di grain dem. Unu stay so. Brittany, yuh get up seh yuh go mix oats and sitten. Yuh cyaan manage, yuh put it down. Now mi in yah, mi a cook di food. And mi just simply tell unu seh look pon di something and nuh mek it burn up. So wi nuh look pon it? Weh uncle go eat, 'cause mi nah gi uncle my share, yuh know. Uncle eat something right. Mek him nyam him fingernail, 'cause mi nuh go in yuh pot go chop. Don't go in deh, 'cause unu nah none a mi drinks neither. 'Cause mi nuh know how stay so. Spoil drink. This a my drink. Di drink sour like a yuh. Spoil drink. To mi. Unu come out a kitchen. Mi nah go unu none and unu don't touch mi things in here. Brittany, come out. 'Cause yuh eat already and yuh still a go eat out, eat more out a it. Yuh too unfair, Shayna. Come on, man. Too mean. Eh, can yuh go and tell her why give me no money? Hey, watch it front yourself. Oh, man. Hey, come and follow, follow, man. Want some? Come cuss mi out. Drink some too. A wah gwaan yah so, hey! A Brittany, no, no. A Brittany. Oh, God! A Brittany. Yuh see when unu come in wid food, unu sit down, unu behave and now mi buy mi things and yuh first haffi drink out a likkle Brooklyn shoulda in deh. Wah stay too long serve another man? Nuh worry yuhself, mi a soothe yuh sorrow fi yuh. Come soothe mi sorrows, why yuh never soothe it before? Yuh soothe poison. Mm-hmm. I swear yuh. Mi born wid quicksilver inna mi. If mi nuh vomit, mi have diarrhea. Mi nah tek dis, yuh know. Mi nah tek dis. Mi a uncle. Uncle, uncle, wake up. Wake up, uncle. Uncle, wake up, uncle. Don't wake up. Watch out, watch out. I fix uncle. Uncle have nightmare. Uncle, yuh Yuh try nuh dead, yuh know, 'cause see dem drink mi drinks yah. Yuh try get up, yuh know, uncle, nuh help uncle fi get up, yuh know. Wait, wait, wait. Like him can't move. Wait a second, wait a second. No man, who should be a fight then? Uncle, who should be a fight? Fallon. Yeah, who should be a fight then? No, no, mi a shame, uncle. Yuh choke something like yuh mouth water, choke, yuh want drown yuh. A sleep, yuh did a sleep. Yo, mi can't rest in peace. Eh? Uncle, mi can't live in peace in here, 'cause see mi go buy mi brand new drinks. And Fallon and Brittany drink out mi drinks. Don't call mi name, nuh inna somebody deh wid yuh. Wah stay too long, serve another man. But Fallon, mi just come from shop with di drinks. Yuh too mean. Yuh mean too, 'cause yuh never gi mi none a yuh swizzle. And mi wake up. Hey, all the time, man, see mi back up, man. Cool, man. Everything good, man. Every time a mi, a mi, a mi, a mi, a mi. Mi tell yuh dat, yuh know, mi tell yuh dat. Mi tell yuh dat too, uncle. Mi tell yuh mi send her back a country a long time, yuh know. Yuh nuh hear. All this time. Full reach. All this time. I never know seh pickney was a curse until it Sean born. A yuh curse. Mi a nuh curse, uncle, a must Shayna and Brittany. Which one a Shayna? Nuh call mi name. Mi a gift. Sent from heaven. Thank God. No curse and crosses. No, sir. But a fact, mi not even turn there, 'cause mi nuh want, mi nuh stay near neither. Go on. Yuh stay, uncle. I stay on. Nuh turn there. I sleep in a old shed up in front there, so. A yuh a curse, Brittany? A yuh uncle deh talk. And a mi, a yuh him a chat. Uncle, so all of a sudden yuh a tek up Bible and a read scripture. Eh? And when trouble tek yuh, pickney shirt fit yuh. Yuh a one day Christian, uncle? What kind of trouble? A unu a di only trouble weh tek mi right now. Listen, mi man, today is a special day. What kind of special day, uncle? Today is yuh great grandmother birthday. So mi a honor her. And today I mek bare nice and I give. She woulda seh we a crosses, uncle. Remember this? Mi go want. If yuh ever come, if yuh ever come near. Every morning before church, she read a scripture fi us. Yuh understand? Before we go nowhere, like pon journey or trip, she read di Bible and pray over we. Yuh understand? Yes, uncle. My grandmother was a spiritual lady. So, uncle, today yuh be, yuh choose to be spiritual for her or God. Yuh a Christian, uncle? Don't worry yuhself. Mi just a show some respect to unu great grandmother, weh unu nuh have no respect for. I just wish she did deh, 'cause if she did deh, unu coulda run up and down and galang so unu haffi squat unu ass one side and siddung. 'Cause she a cut one macka weh and beat unu wid it. Unu haffi siddung one side and behave unuself. Yuh think unu great grandmother play wid pickney? Or yuh think mi so disciplined and so hard working inna di farm? After mi woulda stand up, mek she lick mi. Oh, yuh think grandma small? Yuh see, yuh small. That was then, uncle. This is now. Right. But still, hey, I just used to love morning time, yuh know, when, oh God, man, all fly fritters, oh God. A peanut porridge, uncle. Hey, turn cornmeal. Hey, yuh nuh want that, uncle? No, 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 man. But yo, wait deh. Yuh know seh mi suppose have a ribbon weh she did left. God, just ribbon. Yeah. Give mi it now. Let mi remember mi grandmother too. Nah, unu? Nah, yuh nuh, man, mi a go show yuh. No, no, unu, uncle. Everybody a something mi treasure, yuh understand? Mi want mi sitten, Brittany. Give mi mi things. Mi bun yuh, yuh know, mi bun yuh. Dat mi a try tell yuh, mi bun yuh. Let mi see wah yuh a go do wid mi sitten, 'cause mi not even deh run yuh down. Give mi mi things. Mind yuh burn mi, yuh know, Brittany. Mind yuh mek it burn mi, yuh know. Mind yuh mek it burn mi. Give mi mi things, Brittany. And mind yuh burn mi. Don't like mi things, Brittany. Mind yuh burn mi, yuh know. Don't come near mi, bun yuh wid dat. Brittany, don't like mi things, Brittany. Mi go tell uncle and yuh, yuh like mi sitten, yuh know. Mi go tell uncle, man, Brittany never like mi sitten. Uncle, man, mi go tell yuh, man. Uncle! Uncle, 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 yuh see how Brittany deh bun up mi sitten outta door, uncle? Yuh better talk to Brittany, yuh know, 'cause see Brittany a bun up mi things outta door, yuh know, uncle. Talk to Brittany, yuh know, uncle. Uncle, warn him, yuh know. A must a ground dem a bun down, uncle. Brittany, yuh can't bun up, a wah yuh bun up di girl things, sir? Uncle, I don't, mi come out here come see something a burn and mi call her and she want read. No, man, every wrongs Brittany, yuh know. Wait, wait. She lie. A wah dat deh? Uncle, I don't, mi uncle, I don't. Yes, my ribbon, uncle. A yuh ribbon dat deh? Yes, uncle. Yuh sure? When mi did have inna mi, yes, uncle, mi have inna mi ear tie up round here so. Mi not even know when it Where yuh get di ribbon from? That look like a my grandma. Yo, yuh Yuh better mek sure yuh know, man. Uncle, uncle. Yes, everybody we a look fi mi Bible, uncle. A fi mi ribbon mi find inna house. A fi everybody inna house, yuh know. Follow nuh fi yuh. Uncle, mi, but di money deh a look fi, oh, grandma. Uncle nah look fi nothing. Because uncle nuh wear ribbon. Today her birthday. So uncle never tell mi dat. A man fi tell her dat, a yuh go tek out dat now den. Well, a nuh mi burn it. A nuh mi burn it. Yuh better apologize to uncle. Mi nah apologize. Uncle a cow bawl in deh. Yeah, uncle a bawl deh. Brittany, a yuh burn it. Uncle, yuh mek him man pressure sky high. Yo. Uncle! Leave me alone! Our uncle! Uncle, a wah dear? Uncle, I'm dear. A Brittany, uncle. Uncle, no. Everything a Brittany, uncle. Blame Brittany, uncle. Apologize to your man. Hush, uncle, yuh know, 'cause I know mi lie. Today grandma birthday. Jesus. Uncle, remember seh Tell me this, I don't come back. Brittany, Brittany, uncle seh don't come back. Don't come back. Uncle seh don't come back. Mek yuh mother come fi yuh, Brittany. Uncle, I don't mean. I don't. Back up, Brittany. Uncle, back her up. I sure. Back her up, uncle. What about? What about? Back her up. Tek her throat and back her up. Don't come back. Gwaan, uncle seh fi gwaan. Yuh memba wah yuh went do to mi? Come fi yuh bucket wid yuh styling gel. Gwaan. And comb yuh hair fi yuh again. Come. Uncle, I don't mean. Tek yuh styling gel. Gwaan, yeah. Gwaan. Yuh too wicked. Wicked to uncle every time yuh talk bout him. Yuh too wicked. Mother beg fi yuh like how she nuh mother beg fi yuh. Yuh too wicked, Brittany. Gwaan, gwaan. Uncle seh fi gwaan, gwaan. Yuh too wicked. Gwaan, Brittany. Gwaan and nuh come back. Yuh a bad bargain. Brittany, gwaan. Gwaan a food fi di poor, Brittany. Leave mi alone, mi nah go nowhere. Gwaan, mek wi have peace. Gwaan a Salvation Army, Brittany. Disgusting. Mi nah go nowhere. Uncle seh yuh curse. Mi nah go nowhere. Uncle seh, is either yuh shit inna churchyard or yuh thief fowl head. Gwaan before night come down pon yuh. Brittany. Yuh lucky yuh left wid a suit a clothes. Gwaan. Yuh shoulda just tek dem back from him, mek him go along a food fi di poor. A food fi di poor, poor yuh a go deh have everything down deh. Bean and rice. Mi nah go nowhere. Gwaan, uncle seh fi gwaan, gwaan, Brittany, gwaan. Dem have bean and rice down deh, Brittany, bean and rice. Gwaan, mek wi lock di door, mek she gwaan. Go and go deh and bulga. Come on, follow, mek she gwaan, waan come raise up uncle pressure. Lock yuh up, Brittany. Gwaan, bulga. Gwaan go eat bulga. Lucky. Uncle, hush. Hush, uncle. Hush. Hush, uncle. Uncle, sorry, uncle. Sorry, uncle, sorry. She gone a food fi di poor, uncle. She gone a mek dem tek her. Uncle, sorry, she gone a food fi di poor, uncle. Sorry, uncle, yeah. Uncle, she gone a food fi di poor. Uncle, lie down, uncle, lie down. Put up uncle foot pon di bed. Sorry, uncle. Sorry, uncle. Wicked girl. Sorry, uncle. Elevate yuh head. Elevate uncle head. Elevate uncle head. Yeah, uncle, put yuh head pon di Holy Bible. Elevate uncle head. Brittany is too wicked. Bawl, uncle, bawl. Brittany is too wicked, mind yuh glasses. Bawl, uncle. Hurry, uncle. Sleep and rest off yuhself, uncle. Yuh hear? Dem a laugh. 'Cause dem feel like seh mi deh go so. So wah gwaan, yuh good? Mi good, yuh know. Yuh know seh real Mez, mi have something fi tell yuh. Wah dat now? Yuh know seh mi have two girl a rush offa mi. Two girl? Yeah. So, yuh nuh want none a dem? Of course. Two girl, a so yuh hot? Yeah, mi man. But yuh know seh a yuh mek dis happen. A yuh cause dis, yuh know, a yuh cause all a dis. How mi fi cause it? How long mi and yuh deh yah? Yuh shoulda gi mi a time inna yuh life. That a nice. Yuh mek mi a go out a road a look other woman. Mi? We a friend for a long, long time. Mi nuh need dat. But look yah now. If anything yuh need fi change yuh mind, mi deh. Like uncle knock out. Him deh sleep, man. I hope a nuh dead him dead. No man, him nuh dead. Uncle nuh just dead so inna blow. Impulse dem. See him belly a move. Mi waan go look weh Brittany gone. Mi nah go look fi no Brittany. Cause mi nuh trust her, yuh know. She come here. Yuh waan go long, mi nah come now. Come on, mi a stay and watch uncle. When we come back, we mek it tea fi uncle and we wake up by dat. Maybe. Alright, mi go follow yuh. Come on. And mi nah come far. Yuh trust her? Trust who, Brittany? A which way yuh go look fi her now? Officer, nuh so she fi go? How mi fi know after mi nuh glad fi go look fi her? Mi feel seh yuh deh go so. Mi feel seh yuh deh go so. But second feel seh mi nuh deh yah. A dem all get di blame. Show dem who mi be. Yeah, man. Yuh know, yuh come to di end a di likkle movie and ting, yuh see mi? And there's a next part to it, yuh know, yuh understand? But right now, mi just waan yuh go and do di right ting. And if yuh never memba fi subscribe and share, just do dat right now, yuh understand? Have a blessed day. Big up yuhself, yuh understand? Alright, so, we gone.